Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizin için yeşil fasulye yapacağım. Zeytinyağlı yeşil fasulye. Onun için malzemelerimi sayıyorum. 1 kilogram yeşil fasulye, 3 diş sarımsak, 3 orta boy domates, 1 kaşık domates salçası, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kırmızı pul biber, 1 orta boy soğan, 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 miktar tuz. Şimdi arkadaşlar yemeğimizi yapmaya başlayalım. Yemeğimizi yapmadan önce fasulyelerimizi ayıklayalım. Bazı fasulyeler, mesela çalı fasulyesi çok fazla geniş olduğu zaman ben uzunlamasına ortadan kesiyorum. Daha sonra böyle kırıyorum ama bunlar ince ve taze fasulye. Onun için sadece şöyle küçük parçalara bölüyorum. Şu uç kısmını kırıyorum. Şu uç kısmını da kırıyorum. Bu biraz olgunlaşmış. Bunun içini çıkartıyorum. Bu da aynı şekilde. Bunların içini çıkartıyorum. Bunların kabukları işe yaramaz arkadaşlar. Fasulyelerim bitene kadar ayıklama işlemini devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 2'şer 3'er santim uzunluğunda fasulyelerimi kırdım. Güzelce ayıkladım. Çeşmenin önünde bol suyla da yıkadım. Şimdi tencerenin altını yakıyorum. Yemeğimizi yapmamız çok kolay arkadaşlar. Hatta şöyle kapatayım. İlk önce yemeğimizi kuralım. Daha sonra ocağımızın üzerine koyalım. İlk önce domatesimizi koyalım. Bir tanesini doğruyorum. Şunu da doğrayayım. Fasulyemi koyacağım arkadaşlar üzerine. Bunda diğer yemeklerde olduğu gibi soğanı yağın içinde kavurmayacağım. Çiğden yapacağım. Her şeyi çiğden koyacağım. Fasulyemi de koydum. Şimdi soğanımı doğruyorum.
Diğer domatesimi doğruyorum. Sarımsaklarımı doğruyorum. Şimdi arkadaşlar salçama bir miktar su koyacağım. Bir kaşık salçam vardı. Bir çay bardağı kadar yaklaşık su koydum. Domatesimi güzelce incelteceğim. Onun üzerine kırmızı pul biber ve karabiberimizi koyacağım. Karıştıracağım. Son olarak yağımın bir miktarını koyacağım. Diğer kısmını hemen fasulyemin üzerine döktüm. Şimdi bu sosu tenceremin üzerine döküyorum arkadaşlar. Birazcık çalkalayalım. Üzerine de bir miktar tuz koyalım. Tuzunu kendinize göre ayarlayın arkadaşlar. Tuz konusunda tamamen size bırakıyorum. Yemeğimizin kurulum aşaması bu şekilde. Şimdi ağzını kapatıyorum. Ocağımı yakıyorum. Ocağımı kısık ateşe ayarlıyorum. Tenceremin üzerine koyuyorum. Yavaş yavaş demlene demlene fasulyeleri pişecek. Pişince son şeklini sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ocağımıza koymuştuk fasulyelerimizi. Kaynamaya çıktı. Altı kısık olduğu için biraz bekledim. Kaynıyor şu anda. Ağzını bir kapakla kapatacağım. Daha sonra tenceremin kendi kapağını kapatıyorum. Arkadaşlar tencerenin içine sığacak kadar bir kapak kapattım yemeğimin üzerine. Altı zaten çok kısık ateşte. Üzerine de tenceremin kapağını kapattım ki güzelce pişsin. Kokusu, aroması kaybolmasın. Ben bu yöntemle yapıyorum arkadaşlar. Hem daha kısa sürede de pişiyor hem de lezzetli oluyor arkadaşlar. Biraz sanki güveç tadında olmuş oluyor. Tamamen her tarafını kapattığım için. Pişmesini bekliyorum şimdi. Evet arkadaşlar, zeytinyağlı taze fasulye yemeğim pişti. Altını da kapattım. Lokum gibi oldu arkadaşlar. Üzerini kapatınca buharıyla çok güzel pişti. Az suyla. Ben şimdi servis tabağıma koyuyorum. Evet arkadaşlar, zeytinyağlı taze fasulyem şu anda servise hazır. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Bu şekilde yapıyorum ben yemeğimi. Çok lezzetli oluyor, lokum gibi oluyor. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Kanalımı beğendiyseniz abone olmayı, bildirim ziline basmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.